Abasooka tweyagale baba asiimye. Eisaza erya Bulamogi. Bukweri, eisaza erya Bukooli Amayingo. Okirekere nairala ng'ogemye eisimu bwetulina kamera mwidha kwikiriza abakamera bakole. Tiimu Butembe mwerage wemuli tubamane wemuli tubabone. Tiimu Butembe timuli kuboneka. Kale tweyanziza byanziza ino akaseera kona kulombera buli kyaba ate kutandika banaye mwe bali kuba ate mwenda kubungi. Managers Buzaya bawaire. Bukweri twasembyayo Bukooli. Yes. MTN loves Busoga. And Busoga loves MTN. We cannot be a service provider in your kingdom without supporting culture, sportive activities in your kingdom. That is why at MTN we believe in supporting and sponsoring culture and sportive events organized by the cultural institutions. Eba disqualified. Ttiimu yona yona ejja okulwana tajja kukkirizibwa kweyongera mu mizaano gino. Ndikwenda okwebaza abategesi, ndikwenda okwebaza ab'amawulire, ndikwenda okwebaza abazaani. Kantwala omukisa guno okusaba Baba Kyabazinga otwikirize emipiira gino liigi. Mayuge Sugar Limited mwebale tutambuza ente, mwebale kwenda Masaza Cup. Twabuleka ng'ekyo tuli kitambuza muli mutya era Busoga 1 FM tutya bwe tulijja mu maiso. Wetwogerera Baba alikyatandika omupiira guno alijaba ng'agutoolaku akawuuwo. Wetwogerera wona wona Baba asiimye agemeku abasa.